ezinkulu. Ngoba kaloku uyazibona ezincinci futhi uya-appreciate kuzo. Hallelujah. Bona la mama buya kuyobutha phakathi xa babuthe kakuhle. Ufike fresh nyane efuna usiqalisa enkonzo eqaleni caba ubuthe kakuhle kaluka. Belikhutshiwe izolo bazalwane. Wathi mandiyovala October, bendiyovala October izolo. Hayi ndimtshixe kamnandi sisimise yo. Ndimtshixe kamnandi wahlixeka ndimtshixe October kamnandi leyona ndlela. Abantwana benkosi bandithanda. Baya nam le kude. Sake saya experience izinto eziqala nokuzibona. Hallelujah. Kwathiwa mandiyovala October. Hallelujah. Butele mama umcaciso ke apha ngaphulu. Ishuba ndiyambonga ke uJehova. Umhle ulungile. Uba ukhona kule ndawo uyaqala ukuba khona. Wamkelekile. Wamkelekile. Asisithe bahambe ke thina endlini kaThixo awanjelwa kuba kaloku kulapho abantu bafuneka bekhona. So asibi nabo abahambi ke endlini kaThixo. Ngoba umuntu usube ezendawo chapter 22 siqala phi kananye verse 39. Mfitshane nje kule verse. Engathi uThixo angasinceda uba ni understand. Paragraph 45 I think. Luke chapter 22 verse 39. Isihloko sithi uYesu eGetsemane. Verse 39. Uphumile ke waya ngokwesiko lakhe entabeni yeminquma. Bamlandela ke abafundi bakhe. Efikile ke kuloo ndawo wathi kubo, thandazani ningangeni ekulingweni. Waziqhawula yena kubo umgama ongangogibisela ilitye. Waguqa ngamadolo wathandaza esithi, Bawo, ukuba uyavuma, mayidlule le ndebe kum. Kodwa makungabi kukuthanda kwam, makube kokwakho okwenzekayo. Kwabonakala ke kuye isithunywa sivela ezulwini simomeleza. Uthe ke enemizuzu kwaba kukho athandaza enyamekile. Kwathi ke ukubila kwakhe kwanga kungamathontsi amakhulu egazi esiwa emhlabeni. Wavuka ekuthandazeni weza kubafundi bakhe, wabafumana belele ngokuba buhlungu kwenhliziyo. Wathi kubo, yini na ukuba nilale? Vukani nithandaze ukuze ningangeni ekulingweni. Ukuze ningangeni ekulingweni. Apha sifunda khona siva ngoNkosi uJesu. Mandikhuthaze ke lento kubashumayeli. Nanxa sizawushumayela phakathi evekini ukuba make simake sure nje ukuba nxa sisiya ezwini wonke umuntu uyifumene ivesi. Ke silenze ithuba elinjalo. If we have to ba sibe nomculo sicule ivesi ixeliwe futhi sicele ngandlela zonke. Sunday phelele magoda bendibuza uba bekufundwa kubani. Kuthiwa bekufundwa kwizikhilelo. Sunday phelele. Ndive kuthiwa bekufundwa ngezikhilelo. Kuzikhilelo lona akaziwa noba yintoni izikhilelo. Akaziwa nozikhilelo lo. Akaziwa nanguthobeka uzikhilelo. So babuye ke ngoku bengayazanga ivesi efundiweyo ngoba bokufundwa kwizikhilelo. So kwizikhilelo abamazi. So nxa sisiya ezwini ke simake sure ukuba wonke umuntu ungenile evesini ukwenzela ukuba umuntu aphume eyifundile self
ivesi ekhiliweyo. Hallelujah. Ewe ifundwe konke ngako konke. Ne-English uba ikhona ichazwe. Sinabo nabantu abathetha i-English apha. Sister Sino. Andiqondi uba uyamazi uzikhilela. Usinothando, andiqondi uba uzikhilela uyamazi. So ukwenzela ukuba noSino naye ayifumane ivesi, senze sure ukuba izikhilelo side simtolike uba izikhilelo ngubani, ukwenzela uba naye angene ezweni. Apho sifunda khona ngoNkosi uJesu. Siva ukuba kule ndawo kuyo bese kukubi manditsho. Kungemnandanga. Ngoba bekufike elaxesha lokuba ayonikela ngobomi bakhe. Unabafundi bakhe nxa nabo hamba ehlukana nabo eyothandaza. Nabo esithi bazithandazele ngoba uba ufunda le vesi ithi thandazane ningangene ekulingweni nina. Inye ke lento endikhapheleyo apha okanye endiza ngayo ngumthandazo kaYesu nxa ethandazayo. Ndicela siwufumane naphaya esilungwini ukuba uNkosi uJesu nxa efumana ikona nje yalo mthandazo ebevela thandaza thini, esiva inhlungu le, ebona ukuba eli xesha lifikile samanyani, ayonto abaliswayo nje. Ifunde futhi sive umthandazo kaYesu. Verse 42. Bawo ukuba uyavuma mayidlule le ndebe kum. Ukuba uyavuma le ndebe mayidlule kum. Kodwa makungabi kukuthanda kwam. Kodwa mayingabi kukuthanda kwam mna Yesu. Makube kokwakho okwenzekayo. Mayibe kukuthanda kwakho. Ithi napho sinothanda. Uyothatha iBhayibhile phaya endlini. Funda Thobeka. 42. Father, if it is your will, take this cup of suffering away from me. However, your will must be done, not mine. Your will must be done, not mine. So uJesu uyabenalo mthandazo ukuba le ndebe mayidlule kum. Meaning le moment ebekuyo ebenento langavelela yoba ingathi ngekuthanda uphupho nje ndizawuvuka kuthiwa yenzeki. But kunento endiyithandayo uthi makwenzeke eyakho intando. Hallelujah. Yivesi endiza ngayo namhlanje ehleli entliziyweni yam ukuba sengathi uThixo angasinceda singabantwana bakhe phakathi kwezinto ezenzekayo ebomini. But ke simcela uThixo ukuba intando yakhe mayenzeke. Sometimes kuyenzeka ukuba ibe sidlula kwiimeko ezingemnandanga. Sometimes kuyenzeka ukuba sihamba indlela engelulanga. Make ube khona umthandazo othi intando yakho mayenzeke. Xa ndijonga apha ebesithi uba ukukuva kabuhlungu obu bunzima endibuvayo
ejonga impilo yakho bona uba kodwa ndisahamba endleleni yakhe. But isimo sona usibona ukuba asiphumlanga, sisaqhubeka. Uba ngathi uyajonga uzifumane ngathi sewedwa ulahlwa nguThixo, but uzibona uba usahleli entandweni yakhe. Ndifuna ukuthi bangcwele kweso simo biza eyakhe intando uba intando yakhe mayenzeke. Uyaqonda sithetha noJesu apha bazalwane. uJesu lona sithetha ngaye ngulo ebeguqula amatye abe sisonka. Sithetha ngomntu onokwenza izinto ezingenzekiyo zenzeke. But apha khoyo ngoku usekubeni intando kaThixo mayenzeke. Uyayiqonda into yokuba ungaba phakathi kwesimo ubujonga uba kodwa esi simo bendinokusota out myself. Uqonda yabona kodwa esi sona isimo bendinokusilungisa nje msinyane. But ngenxa kaYesu ungakwazi. So ndifuna ukuthi empilweni yethu make silangazelele intando kaThixo uba mayenzeke ezimpilweni zethu, kungakhathaliseki uba sidlula phi ukuze ikwazi uba yenzeke. Hallelujah. Uya emthandazweni uyobiza ukuba mayenzeke intando yakho. Kunezinto endifuna uba sizijonge bangcwele apho khona siyivumelayo intando kaThixo. Namhlanje siyahlabelela sithi liphakanyisiwe. Namhlanje siyahlabelela sinalo umhlabelelo othi liphakanyisiwe ngoba bazalwana liphakanyisiwe. Alikho elinye igama esisinda ngalo, lilo lodwa. Qaphela into enye ukuba namhlanje sithi emhlabeni nasezulwini lilo lodwa elikaYesu, lo osuka entlungwini yokuba athi uba ingenzeka mayidlulele ndebe kum. Ngenxa yokuba akakhange ajonge awakhe amandla asebenzise wona, uye wavumele ukuba intando kaThixo mayenzeke. Namhlanje sithi uyinkosi yamakhosi. Namhlanje sithi ungu-Alpha, ungu-Omega. Namhlanje sithi wanqoba ukufa. Namhlanje simbiza umsindisi wethu. Bazalwana namhlanje ungumongameli. Ngenxa yokuba wayivumela intando kaThixo ukuba yenzeke ebomini bakhe. Ukuyivumeleni intando kaThixo ukuba ube sendaweni uThixo akufuna kuyo, kungakhathaliseki ukuba kubiza kangakanani, kune-promotion. Bangcwele impilo zethu azifelelanga kule ndawo nje sikuyo, but kukhona indawo uThixo afuna ukusibeka kuzo. Kubiza kuthi ekuvumeni ukuyapho uThixo asifuna khona. Singajongi ukuba thina sifuna ntoni, kodwa sijonge uba uThixo ufuna ntoni ngempilo zethu. Ngokuya ngeminqweno kaYesu le ndebe ngiyigqithile kuyo. Ngokuya ngeminqweno kaYesu ngengakhange afike ekufeni. Ebenawo umthandazo, thandaza. But uThixo wabegqibile.
ozawusindisa abantu ezonweni zabo. So wena thatha nje impilo yakho ixhomekeke kuye, kungakhathaliseki indlela ohamba kuyo. Uba ivumela ukuba wehla, vuma ukwehla. Uba ifuna ukuba wehle, vuma ukwehla. Uthi let your will be done. Sinezinto sometimes ezibangela ukuba nokukhonza oku sibe nesigqibo sokuba sihlala phansi sisakhonza ngokuba zenzeke ebomini bethu, ngoba zikhona izinto esifuna zenzeke ebomini bethu, zikhona izinto esingazifuniyo nje kwathina. Ngokuba sifuna izinto zenzeke ngale ndlela thina sizifuna ngayo, but nawuthi ngale ndlela uThixo afuna ngayo. Let your will be done. Sengathi uThixo angavusa abazalwana abafuna intando kaThixo ezimpilweni zabo. Sengathi uThixo angavusa abangcwele abafuna uba uThixo kwenzeke okufunwa ngabo kuye ngempilo zabo. Amadoda asikhonzi inkosi, bathi noba akasasisindisanga kakade, but asikhonzeni inkosi. Abasenendaba ukuba bangenaphi, bathemba uJehova engamlandelayo. Sengathi singamazi kakuhle ukuba unguThixo onjani. Ithi xa kufika izimo sithi emgodini wengonyama siyangena ngoba sithemba yena. Manje ithi masiwinililo singene singakhathazeki, ngokuba yena sifuna singenile sizobona amandla. Esiyafela ngoba sasoloko sifuna izinto zihambe ngendlela yethu. Singamazi nje uJehova, asimazi ngokuba sifuna izinto zihambe ngelayini yethu. Uba khange bafuna ukungena emlilweni, ngebe siyazi njani bayikhona indoda yesine phakathi komlilo. Bakweleke singayazi ukuba indoda yesine ikhona emlilweni, saziswa ukuba kukhona abantu abavumayo. Hayi benganayo ichoice leyokuba ngathi asisamlandeli emlilweni, asingeni, kodwa bangene emlilweni besazi ukuba asithembanga thina, khona esimthembileyo. Liphakanyisiwe, uliphakanyisiwe emhlabeni nasezulwini, ngoba kaloku yena wamamela ombisileyo. Liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni, liphakanyisiwe. Kuthenga ngomnika Yesu abagulayo bayaphila, kweli igama likaYesu abalimeleyo bayaphila, kweli igama likaYesu okufileyo bayavuka, kweli igama likaYesu abanene bomthombo bavuke. Bayikholelwe nakhe liphakanyisiwe phezu kwamagama wonke, ngoba wonke amadolo ayaqoba egameni likaYesu. Wonke amadolo ayaqoba. Phakanyisiwe bangcwele, phakanyisiwe, phakanyisiwe ngoba wamsa uThixo. Igama likaYesu ngoku asisenayo enye choice, sithembele kulo. Hayi bangcwele, not ukuba simlandela ukuba sithanda, hayi asisathandi noba asisaziveli, but asinayo
Shakatala basata. Ikhotholo kushiyayi. Ayinonke bantwana. Ethi nawuzifuma yakho asifumi. Ubisegameni lakhe. Ngoba kusegameni likaYesu. Apho wonke amadolo ayo. Kusegameni likaYesu. Shandala masitha labasaya. Ikhotholo kushiyayi. Yishathala basaya. Lapha khathala bashiyandala. Libokhotholo bosiya. Sisombulekela kakhulu. Asifuni into yakhe. Ayasifuni ukulimala. Futhi sifuna zonke izinto zihambe kakuhle kuthi. Kodwa yena ngesithi uma ngiyakuseni mandiye. Kodwa makwenzeke intando kaJehova. UYesu bengena ngabo kwantando kaThixo ngithithaphi. Ayebengena ngabo bantwana. Kuphitha kunjalo kubuhlungu kunjalo. Kodwa bengena ngabo kuba intando kaThixo imhambisaphi. Kodwa besithi intando yakho ayenzeka. Athi kuba sefilipi make sibe nelanhliziyo wayenayo Yesu. Make sibe nelanhliziyo wayenayo Yesu. Bathi make sibe ngabalandeli bakaKristu sihambe apho ahambe khona. Make senze izinto ngendlela besenze izinto ngayo. Ngokuba ngeke kuthi singabalandeli bakhe. Athi labantu holela khona ngomsa wakhe ngamlandela. Aphethi holela khona ngomsa wakhe ngamlandela. Aphethi holela khona ngomsa wakhe ngamlandela. Amlandeli bekuyifuna, amlandeli bekuyingafuni. Make simlandele njalo. Yes. Abantwana abanjani ukuba ulindeleka kangakanani. Uyabuya usopha uthi apho ndifuna khona ndikhona. Suba sanaka ukuba ulindeleka kangakanani. Suba sanaka kukhona apha kufuna khona. Khumbula ukuba naphakanyiswa elakho igama. Wayengazange abagwenimini yathi ngakuthiwa igama likaYesu abantu abavuleke. Wayengayazi ukuba ngakuthiwa igama likaYesu wonke amadolo ayaguqa. Kodwa wasenzela nje intando kaJehova. Bantwana make simlandeleni. Mlandele nalamanxeba akho wonke. Umlandele kunjalo umdala wezinsuku. Khawulandele nje. Khawulandele nje. Uyafunda kuba sebenza sesiphakamanzi manje. Hebrews chapter 12. Shikatala basaya. Hebrews chapter 12. Sifunda verse 2. Kusegameni likaYesu. Apho zonke izinto zimamela, yonke imimoya imamela. Chapter 12 verse 2. Verse 2. Silubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu. Sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. UYesu owathi ngenxa yovuyo olwabekwa phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo waza wahlala phansi ngasekunene kwetrone kaThixo. Uthini kwanini? Ngakho ke sinelifa elingakanana nje elisingqongileyo lamangqina
Masithi nathi siubeke nxamnye wonke umthwalo naso isono esinokusirhawula ngokusisisulu. Silubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu. Sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Ndifuna ukuba ndize apho. Sise amehlo kuye imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Ake siphakameni sibini inyawo zethu. Yabona uba ifocus yethu njengafocasa kuye, ezinye zezinto zingagqitha singazibonanga. Bazalwana, ungagqitha kubantu abakuhlebayo ungabeva, kuba kaloku amehlo akho afocuse kumqalisi nomgqibelelisi wekholo lakho. Bakangunyuka nabazalwana ngoba nabo bayanyuka, bagqibe ngawo abazalwana. Ungafumani nenye zikutsibe zonke ezi zinto, ngoba kaloku wena ujonge kuye uJehova. Ndizothi ifocus yethu make ibe kuye. Kunezinto ezenzekayo ezingakukhubekisa futhi ulimale ufe naphakathi endlini kaThixo, kodwa uba ufocuse kuye umqalisi nomgqibelelisi wokholo lakho, zingakuphosa zonke ungaziboni. Yebangela ikhona laa nto ukuba kubaliswe ngezinto uqonda uba mna ndiphila kweli philizwe, kuba kaloku wena uzifumana ngezi zinto ukuphakathi kwaba bantu bata uzivanga. Sendishumayela nje ngawujonge amehlo wakhe kuye, zikhona ezingakutsiba ungazifumana. Focusephi? Sifocusephi? Sisifa nje futhi singakwazi nokuba sikhule, ngoba kaloku inhliziyo zethu zophukile, ngoba kaloku ifocus yethu sebantwini. Sifeyila ukuba sendaweni apho Thixo asifuna khona, ngoba ifocus yethu isebantwini. Kodwa naku umqalisi nomgqibelelisi wokholo lwethu make sifocuse kuwe. Hayi manje sithi sijonge kuye nje, sijonge kuye futhi uzazi enkonzweni ukuba uze kuye. Ntoni le nto engathi uzokhonzela umfundisi nje? Yintoni le nto engathi xa ufika buhlungu nje kuphelana loo nsindiso, kuba kaloku kwamkela umfundisi ubungamkelanga uYesu? Futhi ndingayiyeka naloo nto, ngoba kaloku iyakwazeka ukuyekeka kuwe. Sesiphithizela nje singasazi iindaba zethu, senziwa le nto bayifocus yethu isendaweni erongo, kodwa make sijonge kuye umqalisi nomgqibelelisi wokholo lwethu. Akaphokani yena. Yabona uba umpele phoka kangaka nje, kodwa ulo waseNazaretha uYesu angeke akuphoke. Yabona lo waseNazaretha akalimazani. uYesu wazona akalimazani, ndingakulimaza ungayifana lenkonzo, kodwa uYesu wase-focus yethu mayike ibe kuye. Sathane ukubamba kulaa ndawo lesiba umncinci kuyo, ngoba kaloku focus ebantwini. Usoloko ujonge laa nto enye, uqonda uba isento yokuba ukuyela kwesinye istephu, awukwazi ukuya kwesinye istephu, ukhathalela le nto igadileyo ekujongileyo engafuni uba nyusa inyawo uye kwesinye istephu. Waphelela kulaa ndawo kuyo, oko obe kule ndawo ngoba ifocus yakho isendaweni erongo. Ebantwana, basikanye siphele nje phezulu. Zininzi izinto zingachitha singaziboni. Ukuba singeke sifocuse kuye, zininzi izinto noba irhathelo lo awungeke ubone uba wenza ntoni, ngoba kaloku awujonganga apha phantsi. Ndile ndathi masifune izinto zaphezulu.